sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Britney Spears Believe parfüüm naistele 100 ml. Kas naudid mahlakaid ja magusaid puuviljaaroome, kuhu on segatud ka pisut vürtsikaid noote? Tutvu luksusliku Believe parfüümiga Britney Spearsilt, mille kompositsioon on rikastatud just selliste aroomidega. Isuäratavale kompositsioonile loovad karakteri lisaks ambra ja kuslapu nootidele eelkõige Guayav, Patchouli, Mandariin, Pralinee ja Laimiõis. Täienda oma parfüümikollektsiooni nooruslikult värske Believe parfüümiga Britney Spearsilt. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.